Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no yog vas thib 18 lub 3 hlis ntuj xyoo 2022 na. Kuv yuav coj nej los peb saib lawv cov nyuj lawv cab tuaj yuav npaj nraus rau vas thib 19 rau tag kis. Kuj muaj peb tug nyuj loj nraus zoo lawv kuj cab tuaj swm tshav los yog cab tuaj rau tsav li qhov nej pom no na. Kuv coj mus noog seb lawv tuaj qhov twg tuaj thiab lawv cab qhov twg tuaj thiab tus nyuj ho puas tau khub nrau li cas cas rau peb saib na cov phooj ywg na. Nyob zoo cov phooj ywg na, coj nej los saib nkawd tus nyuj txaij pliag nab thuis no na, yog tus nyuj nrau zoo kawg nkaus nyob rau sij hawm tam sim no. Nkawd kuj cab tuaj thiab no thiaj tau khub lawv thiaj cab tuaj rau qhov no. Hnub no nyob tuaj txog kiag ib pliag li qhov nej pom no na. Yog tus nyuj nrau zoo thiab nrau nyiam nrau tshaj plaws nyob rau sij hawm tam sim no na. Nkawd kuj cab tuaj txog kiag qhov nej pom no lawm. Tus nyuj nyiaj phab nrab ntawd thiab na. Yog tus tswv hu cas lawm? Xaiv Npis los? Xaiv Npis Xyooj nyob Nab Thuis yog. Tus tij laug Xaiv Npis Xyooj nyob Nab Thuis tus nyuj txaij los yog tus nyuj dub txaij pliag nej pom pom nej paub paub na, dawb tw, dawb pliag, dawb tes dawb taw li qhov nej pom no na. Yog tus nyuj kuj yog phab nrab ntawd thiab, kuj tsis yog phab loj loj tab sis phab nrab na. Khav kawg nkaus li qhov nej pom no ntag. Zam zis xwb ntag na. Dawb tw, dawb tes, dawb taw, dawb noob qes, dawb ntxov, dawb pliag. Los ze, tsob xub kawg nkaus li qhov nej pom no na. Nrau zoo tshaj plaws nyob rau sij hawm tam sim no ntag. Tus no mas txaus ntshai kawg tiag. Tus no tej zaum yob qis zog, yob qis zog, yob qis zog, yob qis zog. Ub, tsob xub kawg na. Tus no zoo nkauj tsob xub kawg na. Ntsia tus nyuj no, tus nyuj no yog nkawd yuav sab nram Thab Npis mus na, lawv tias thaws nyuj, thaws tus, yuav tus kwv thaws na. Tus nyuj nrau zoo kawg nkaus nyob rau sij hawm no thiab, them kawg nkaus nyob rau sij hawm tam sim no ntag. Neb yuav mus rau Pha La Vej yog? Tus no nkawd yuav mus rau sab Pha La Vej. Puas laij khub neb cab tuaj? Foom li twb tsis tuaj. Twb tias tsis haum ne. Tus no kuj tham tias muab nrau Foom Lis nkawd tus tab sis Foom Lis nkawd tsis tuaj hnub no. Tus no ib tug nrau zoo thiab heev kawg nkaus nyob rau sij hawm tam sim no na. Nrau heev kawg nkaus tam sim no na, tus no na. Ib tug nyuj nyiam nrau thiab heev tas tas nyob rau sij hawm tam sim no ntag. Tsom rau peb saib na cov phooj ywg na, cov no yog tib co nyuj nrau zoo lawv thiaj cab tuaj rau lub sij hawm no na. Phab no ces nrau zoo na, pab nyuam nyuj nrab me tab sis nrawm nrawm kub thiab nrau zoo xwb. Yog tus tswv tshiab no hu cas os? Yias Yaj los? Tus tij laug Yias Yaj muab yuav mus rau sab Pha La Vej na. Es tus nyuj daj dawb pob muag li qhov nej pom no, cov xub kawg nkaus li ntag na. Ces seb tag kis puas laib khub tso peb saib na. Nyob zoo, coj nej los saib tus phooj ywg Tsab Yaj nyob sab tsib rau tus nyuj dub no, yog tus nyuj cov xub kawg nkaus zoo nraug tiag tiag. Tus no tsis yog tus koj hais zoo nraug ntag los? Tus dub no yog ib tug nyuj zoo nraug thiab cov xub kawg nkaus li qhov nej pom no na, yog phab loj ntawd na, yog phab me 80 na nto nto. Tus nyuj kub tuaj tau haum thiab cov xub kawg nkaus li qhov nej pom no ntag. Tus tij laug los yog tus phooj ywg Tsab Yaj nyob rau sab tsib rau tus nyuj dub na. Kuv thaij zoo rau nej saib, yog ib tug nyuj loj cov xub thiab kub zoo kawg nkaus li ntag. Kub mas tuaj haum tshaj plaws li ntag na. Hnub no lawv kuj tsis cab tuaj coob tab sis lawv cab li muaj plaub tsib tug no. Ib tug nyuj zoo nkauj kawg na. Tus twb mus nrad tab sis mas tej zaum thaij tab sis mas ntshe ho tsis tau thaij pom tus no, tus no yog ib tug nyuj loj lawm na. Cov xub kawg nkaus li na, ob rab kub mas tuaj haum tshaj plaws li. Vas thib 19 tag kis yog tib co nrau cov khub A xwb na. Khub A thib ib tshaj plaws xws li yog tij laug Xyooj Lauj tus nyuj Npauj Maim lawv tus nyuj Nyab Laj nrau nrog tij laug Paj Yias Yaj nyob rau sab Pha La Vej tus nyuj Pas Kuais na. Pas Kuais yom, sib ntsib rau tag kis 7 moos vas thib 19 na. Hnub no yog hnub lawv cab tuaj tshwm tshav xwb, yog li ntawd kuj muaj peb tug cab tuaj li qhov nej pom no xwb, kuv tsom me ntsis me ntsis rau nej saib xwb na cov phooj ywg na. Tib co nyuj cov cob xub thiaj zoo nraug xwb na, nrau nyob rau tag kis na. Tus no yog phab nyuj loj na. Tuaj tsib rau tuaj. Cov xub tas siab nrog li ntag. Ces seb tag kis puas laib kub na. Tseem tuaj nrhiav kub xwb na. Kub mas tuaj tau haum kawg nkaus li ntag. Kub xwb mas too ntshi ntxim yuav nqa hlo xwb ntag. Coj nej saib lawv tus nyuj dub, tus nyuj khi ntswg nyob rau sab Pha La Vej na. Hooj thaj ntawd coj los lawv yuav laib khub nrau nrog tus nyuj Nab Thues, tus nyuj dawb pliag tod. Kuj tuaj nyob saum tsheb li qhov nej pom no ntag. Ces seb tag kis puas yuav nrau cas peb saib na. Ob tug no yeej yog cav khub haum haum nkawd thiaj tuaj na. Nrau nrog tus nyuj dawb pliag Nab Thues tod na. Phab no yuav nrau mas yeej lom zem xwb na, tus no tus nyuj khi ntswg yom. Yog tsis nrau zoo ces lawv yeej tsis tseg nyob li na, rau qhov nws khi ntswg lawm. Nyob saum tsheb no xwb, lawv tsis tau muab tso nqi rau qhov tias khi ntswg thiab ces lawv cab caj dab ntau xwb yom. Ub, tus no ces ua cas thiaj khi ntswg thiab. Khi lub qhov ntswg li qhov nej pom no yom. Ob, tho tsis laib ntxiv li os, khuv xim kawg. Tus no nrau zoo kawg nkaus, twb tuaj yeej hauv no ib zaug na. Kuj rov qab cab tuaj ces seb tag kis yuav nrau cas na cov phooj ywg na. Lawv tsis muab tso nqi vim tias lub tsis muaj lub kooj ntswm khi lub. Ces peb thaij saum no nej saib xwb na cov phooj ywg na. Tag kis seb nrau cas kuv mam thaij zoo tso Facebook nej saib na. Hnub no ntsib nej no ntej tso na.